la justice et pour la paix, une émission pour l'éducation à la justice, à la paix, aux droits et devoirs de l'homme, présentée par la commission diocésaine Justice et Paix à Aného. Na dzɔdzɔenyenye kple ŋutifafa, hatsotso si kpɔa dzɔdzɔenyenye kple ŋutifafa ƒe nyawo gbɔ tso Anexɔ ƒe episkɔponɔƒea ƒe wɔna hena tutuɖonana ku ɖe dzɔdzɔenyenye kple ŋutifafa, amegbetɔ ƒe dzenawo kpakple eƒe dɔdeasiwo ŋuti. Toɖo, toɖo, toɖo nyuilawo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, etɔnyewo, nɔnyewo, dadanyewo, ɖevi amegãxoxo miawo zɔ va nya be wɔna si míeyɔna be kple ŋutifafa gakple dzɔdzɔenyenye. Meka ɖe edzi be miaƒe viwo fɔe, ame sia ame fɔ alo mía tsã míefɔ míado akpe ne Yehowa egbea. Egbe si ɖa eƒe 2004 wotri enea ŋkeke wui ewui tututua dzie mi lea. Ke meka ɖe edzi be ŋkeke yawo mea ame sia ame dɔ nyuie eye nu ɖe sia ɖe ke míawɔa a atakpoe míatsɔ ŋusẽ atsɔ nɛ elabena eye gblẽ mi ɖe agbe. Medi be mato wɔna ya dzi ne mado gbe ɖo ɖa amewo ke ne mía ŋkɔ sẽ le Atiegu, Aɖakpa me kple edu vovovoawo. Eva va me gaɖo mɔwo bena míkpɔna dzikui elabe amegbetɔwo míenye. A amegbetɔwo míenye míkpɔ dzikui aɖe. Nu ka míawɔ? Ɖekpoe míatsɔ dzi na míaƒe aƒetɔ la. Eye medzi medro nyuie be magblɔ be ne va va me be míkpɔ dzikuia, ŋgba va na be mía a prendre décision ɖe alo agblɔ be tso gbea dzia mídzi be nu ya kple nu ya kple ke me o. Elabe ne le kpɔ dzikuia, a ne meɖu ɖokuiwò dzi oa, enu gbegblẽ ye ela va awɔ. Ame ɖewo le dzikui dodo mea, nu yi wova wɔna, wova dona woabe ŋkɔ ɖe edzi tututu o. Eye le míaƒe agbe ƒe ŋkekewo mea, meka ɖe edzi be enu gbogbo ɖewo li ke mía ŋutɔ míenɔna mía ɖokuiwo kpɔm be míawoe wɔe. Vɔa adatɔ manɔmea, tofloko ƒe toflokoe míenye. Ke to wɔna ya dzia, medzi be miakpe ɖe ŋutinye ne míagbado akpe manyagblɔ ne míaƒe wɔla si wɔ mía. Míatsɔ gbedodoɖa atsɔ tɔ míaƒe wɔna edzi. Père Céleste, je te remercie car je ne suis pas mieux que ceux qui sont dans les cliniques, les hôpitaux, en prison. Mais tu m'as fait grâce ce soir. Et je te dis merci encore pour avoir pris soin de ma famille, de mes amis et de tous ceux qui entendent cette émission. Père, tu m'as donné ce qu'il y a de beau, mais je te demande d'autres de plus. S'il te plaît, je veux la paix dans ma famille, au Togo et dans le monde entier. Seigneur, rends prospère l'œuvre de ma vie en ton nom Jésus-Christ ou bien au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Ele français gbe me zã ɖe ya, mi gbɔgblɔ be Aƒetɔ dziƒo kple anyigba wɔla, eh, míele akpe manyagblɔ ɖe dom na wò. Elabena mí menyo wu ame kewo kekeŋ le edɔnɔ, eh, dɔyɔƒewo, eɖanye klinikowo me, eɖanye ɖɔkita teƒe kple tɔwo, fiwo kpo dɔyɔ, dɔnɔwo nɔna, eh, mí me, mí amewo ne le míaƒe nɔƒewo egbea, mí mexɔ asi tsɔ wu ame mawo. Vɔa Aƒetɔa ena be mígbafɔ ɖe tsitre míava fɔ ame eveawo dzi egbea, akpe kpoe míagba do nɛ. Eye Aƒetɔ agba kpe ɖe mía ŋuti ale be míabe amewo ke le míaƒe ƒomewo me woatsã wole lãmesẽ me, míaƒe xɔlɔ̃wo wole lãmesẽ me. Amewo tsã le míaƒe mission se ma wotsã wole lãmesẽ me. Taflatse ame ɖewo woate nye dɔnɔ vɔ woanɔ míaƒe ŋkɔ se, míaƒe ŋkɔ sem faa. Eya ta ŋutɔ la kpe ɖe woa ŋuti ye ele woakpɔ hayahaya. Aƒetɔ, ee, enu gã blibo le wɔ ne mí le míaƒe agbewo me. Mí ne va kpe do na wò eye mí gba le ŋusẽ do wò alo mí gba le kuku ɖe na wò be nàva kpɔ mía dzi nana mí ŋutifafa le míaƒe ƒomewo me, le Togo, míaƒe Togo dua me eye le xixe kple godoa keke me. Vɔa akpe manyagblɔe mí gba do na wò egbea. Mítsɔ míaƒe wɔna tsɔ de asi na wò loo. Yehowa wɔ ablɔɖevi eye wowɔ kesinɔtɔ, kesinɔtɔ agbagba madzemadze. Ena mekpɔ dɔyɔyɔ katsutsu. Yehowa wɔ ablɔɖevi, ena mekpɔ nye dzidzeme. Ekɔm da ɖe dzɔgbenyui ƒe mɔ la dzi. Yehowa wɔ ablɔɖevi. Akpe ne didie manɔmanɔ ɖe hagbevi si wòna mía la ta. Ɛ̃, wobe Yehowa ye wɔ nu sia nu. Míkpɔa, ɛɛ, míele Radio Citadelle Vogan dzi. Míele míaƒe wɔna si míeyɔna be kple ŋutifafa kple ŋutifafa kpakple dzɔdzɔenyenye. Ɛ̃, le hagbea ne va yi zã ɖe ya mea, mekpɔ be wobe Yehowa ye wɔ nu sia nu. Le míaƒe amegbetɔ míaƒe agbe me, ɛ̃, míaƒe afɔɖeɖewo mea, edziedzia, míva dzina be amewo negblɔ be enu ya míenyi alo nu ke enu ya keme míenyi. Wotɔ le nya bena ebo ya nu yi le ya vɔ elabena amewo negblɔ be ɖeke eye yi le ya. Mikpɔe ɖa. Donc ne le nye amegbetɔ ye le li, ye nya be ye di be agbe ne ƒo ne ya eva ɖo na ga ɖe me wòava be viɖe. Ɛɛ, français agbalẽ ŋlɔgã ŋlɔla gã aɖe gblɔ be pour vivre heureux vivons caché. Eva nana me bena mía ame ɖewo mí lea, ah aɖeke na sɔ o. Wotɔ le nya be emiɔ nɔ enyi vɔa la nɔ nu wɔm be wone gblɔ be o ɖusi nɔ ye eye enyi. Medzi be ame ne le to dzi le ŋkɔ nye se wotrɔ ya kpɔ ne nya bena nye amegbetɔ ye le lia. Ah, ɖeviwo le agbea me. Enu gbogbo ɖewo li, kuxe gbogbo ɖewo li. Ɛɛ, eɖo la tsɔ akɔta atsɔ kpe nu ɖewo. Woawo dzi la ɖu keŋ gbɔ ye agbea va dze edzi nɔ nyuie. Eye nenema ke ele lia ehiã tu amewo, woɖo la tu wo kpoe. Ɛɛ, mate nye amegbetɔ anɔ anyi kpoa agbɔme ƒe nyawo womava tu o. Ne neva dze edzi oa, ã gbedoɖa kpɔm le nene Mawu anɔ akpe dom nɛ be ɖe sia ɖe nyo blewublewu kpoa ela yi. Elabe ati ke tina atsekutsetse adodoewo aɖe. Atsekutsetsea vivina ŋutɔ. Wobe ati ɖe alo be mangoti ɖe etsena ŋutɔ loo. Mangoa vivina ŋutɔ loo. Ŋka va kpɔ ekpe kpoe la sui nyuie. L'arbre qui porte les fruits les plus sucrés reçoit le maximum de pierres. Ɛɛ nye ati ye atsekutsetsewo vivina. Ne ɖeviwo medo kpo ne woa, amevi amevi amegbetɔ alo amegãxoxowo woado kpo ne wo kpoe. Dans ce monde, les gens vont toujours jeter des pierres sur le chemin de votre réussite. Ne le agbe mea, amewo woada kpe ɖe agbewòa ŋuti kpoe la. E, ne le ŋkɔ yi ma, amewo la ƒo ƒo tso ŋutiwòe. Ame ɖewo aɖa dze ɖe ŋutiwò. Ame ɖewo aɖa dze le asiwò. Cela dépend de ce que vous faites d'eux. Un mur ou un pont. Les défis rendent la vie intéressante. La surmonter ou bien les surmonter rendent la vie utile. Ne le agbea, ekuxewo, nyaluluɖewo wola tso agbea ŋuti kpoe. Wò ŋutɔ kpoe la nyi wò ŋutɔ eye la tu mɔ ne enumɔ keke. Mikpɔe ɖa. Kema ne le le afi ɖe ɖaa ye le ŋkɔ nye se ma, a ŋutɔ yi klo dzi na gba to na aƒetɔ abe ela wɔe ne yi kpɔa, meka ɖe dzi be ela wɔe nɔ. Ke egbe mídi be míaƒo nuƒo tso mía nɔwo, mía dadawo, mía srɔ̃wo ŋuti. Ɛɛ mikpɔ be mikpɔ leke mía nɔwo ɖuna ya, leke mía srɔ̃wo, mía dadawo ɖuna ya. Vɔa eva ɖe na amea gaɖomɔa míŋlɔna be woadzi. Vendredi 20 avril 2018, il sonne 19h15 dans tout le studio de la radio Citadelle Vogan et maintenant sur la 101.7. Même heure à Hidome et à Tete Kondi. Auditeurs et auditrices de la radio Citadelle Vogan, bonsoir. Merci de nous faire confiance. Bienvenue donc dans votre émission pour la justice et pour la paix. Au menu de cette émission, nous parlons des causes liées à la sous-représentation des femmes dans la vie publique. La mise en onde de cette émission assurée par Didier Mano Mano au micro, appelez-moi Togolais. Alors, les causes liées à la sous-représentation des femmes dans la vie publique. Edziedzia le míaƒe eduwo me, míaƒe kɔƒewo me, míaƒe de míaƒe kɔtawo mea, ah edɔ wluiwlui ɖewo kpoe nɔna anyi mítsɔna na mía dada nyɔnuwo, mía srɔ̃wo. Woxlɔ̃na tsã, wɔna gbogbotɔwo. Eke nyɔnuwo woʋlina siasia le agbe woƒe agbe gbɔnu nene wogblɔnɛ nenema alo. Eke nyɔnuwo xlɔ̃na ɖo kafi. Evɔa ne woawo be klake be nya ɖewo va va alo woakɔ ŋkume. Taflatse le ma français gbe me tɔ ŋlɔ be entre griffe. Ne woaɖe zɔn ayi ŋkɔa, ame gbogbotɔ ɖewoa wova ŋlɔna be woadzi vi ɖe. Mídi be míatsɔ asi agbatɔ numa eɖe eve ɖewo dzi ne efunyafunya yawo dom mía míele mía srɔ̃wo kple mía edadawo, mía nɔviwoa, ne míaɖiɖi edzi akpɔtɔ vi ɖe. Plusieurs obstacles concourent à l'implication des femmes dans la vie publique. Enu kle afɔ gbogbo ɖewo wona be mía dada nyɔnuviwo, mía nɔvi nyɔnuviwo, mía srɔ̃ nyɔnuwo womete ʋãna nu voilà aya nu awuyaya voilà awɔ azã aʋã alo azã azã glẽglẽglẽ ne woanɔ edu gã edu be nuwo ta ne woatsã woava va. Mía ŋutɔ míedzo tuna mɔ na wo gbogbo ɖe. Généralement, d'aucuns pensent que les femmes ont un savoir faible car elles ont moins accès à l'éducation, à la formation et à l'information. Edziedzia, ame gbogbo ɖewo li wogblɔna be nyɔnuwoa ko nyi mía srɔ̃wo, mía dadawo, mía nɔwo wowoa be woabe nunya mesugbɔ o mía tɔ. Míaɖi gbɔ nyɔnuwo nenea, wobe nyɔnuwo be nunya eɖiɖi le ŋutsu ŋutsuwo tɔ ŋuti. Enye wogblɔa enye ke mi ku nume nya yiwo mi sea ye ma mi le ku mi ma lo. Elabena ŋke na ye nyɔnuwoa wobe woabe nunya eɖiɖi vi ɖe le ŋutsuwo tɔ ŋuti o. Elabe wotsɔ yi sukulu be akpa dzi. Wobe womeyina sukulu o. Wobe womewɔna formation eye womesena nya gbogbotɔwo. Enya ɖewo lia wome womeyina tome na wo. Taflatse le afi ɖewo ɖa ke wogbe ʋu radio ya kpɔ wo be pour la justice et pour la paix evɔ kplam nyɔnua tsi. Nu woa ŋutɔ woabe mission préférée ɖewo nɔna anyi ne wo megbe va kpɔa womedza ƒo radio alo ne télé ya a ne ŋka me publicité wo lo ibo film ɖe li ya ne míatɔwo meva ɖe gɔme alo ame ɖe va ɖena gɔme ne womegbe va le gɔme va le hehe gblɔm kpɔa ale womedza kpɔe o. Mikpɔa alo nyadɔe be nya ɖewo ne wo nya megbe va kpɔa womete lia ŋugbo. Ema ŋuti ye ame gbogbotɔ ɖo be nyɔnua a woabe nunyawoa aflatse medzena ŋutsuwo tɔ dzi tutu o. Les femmes ne vont pas souvent à l'école car dans nos communautés, on pense que l'école c'est pour les hommes. Ɛɛ edziedzia, míatsã mítsɔ ŋkuvi tsɔ tso nua eɖe eve ɖewo elabe nyɔnu gbogbotɔwoa, womete ɖe na afɔ sukuxɔa me tutu o. Ame vitukui yawo ne gbadzo yia, eva ɖo afi ɖea, atsã wo gbadzo va wɔna agbagbodzi. Vɔ ame gbogbotɔ ɖewo lia, womeyina o. Gbã, woa ŋutɔa, dzro nyui mele woa si be woayi sukulu o. Eye le míaƒe dekɔnuwo me, dekɔnu ɖewo me loo, míxɔna dzi sena bena sukulua ŋutsuwo tɔe, mehiã be nyɔnu layi sukulu o. Vɔ medi be magblɔ na wò egbea ne èle to dzi le ŋkɔnye sema be, ne ènye nyɔnu eye le ŋkɔnye sema, wowɔe ku wɔe ava yi vɔ alo wò ŋutɔ le gbe eviwo ɖe dzi da ɖi, ŋutsu le woa me, nyɔnu le woa mea, dze agbagba ne tutu ɖo ke be ana ŋutsuwo kpɔa, nana nyɔnuviawo tsã. Kpɔ ɖa bena ɖe etsɔa maɖe vi ɖe na wo ma. Meka ɖe edzi be ela ɖe vi ɖe na wo tsã enyawo. Mikpɔe ɖa. Elabe taflatse nyɔnu gbogbo ɖewo lia ke wode wo ku do woa nɔviwo ŋutsuviwo sukulu ava ɖo afi ɖea, nyɔnuviawoa woawo va tsɔna ŋutsuviawo kpana atsɔ nɔ sukulu anyi atrɔe atsɔ va da ɖe sukulu akpa ŋutɔ atrɔ gbɔ va aƒeme ava yi agble adzi anake adzi nuɖuɖu atsɔ nɔ dzi kpɔm kakaka. Ne wome yi sukulu kaka va kpa amewo ne se gɔmea woawoe va kpɔna wo dada amewo dzi. Amewo mese gɔme oa eo glokpo woanɔ lo. Ŋtsa ŋɖo famille nye ŋtsa pe famille nye le ame ɖe tsa dzi ebe via ne kpɔe dzi. Donc c'est des trucs comme ça là que vous allez écouter de gauche à droite. Voa le dada mɔa woawoe se sacrifier edukɔa keke famille keke wobe o ŋdza nyɔnu tsa yina sukula ye wotsɔ woabe ŋusẽwo keke tsɔ kpɔ mia mia dzi kaka mi kaka mi va kpa wa ya va nɔ enya mɔ gblɔ le etome na wo. Les femmes. N'ont pas alors des connaissances que l'on peut avoir à l'école ou à la formation. Ame ɖewo wogblɔ be togbɔ be nyɔnua ɖewo li wova tsɔna ɖona ɖe woa ɖokuiwo dzi be yewoayi sukulu tsã, yewoawɔ formation tsã, tutu ɖewo wluiɖewo li ke wowɔna be wotsã yewoawɔea. Nyɔnua ɖewoa wotsɔna ɖo woa ɖokuiwo dzi be woawɔe. Vɔ amewo gaxɔna si be wo be ne nyɔnu mawo gatsɔ ɖe woa ɖokuiwo dzi be yewoayi sukulu alo yewoaxɔ tutu ɖewo mawo tsã kpao, woabe nunyanya mate sɔ ku ŋutsuwo tɔ gbeɖe o. Ame ɖewo be nukpɔkpɔ mea nene be le ema. Beaucoup de femmes ne peuvent pas lire, écrire ou écouter les informations dans les langues qu'elles ne connaissent pas, dit-on. Taflatse, ame ɖewo le to dzi le ŋkɔnye se ma. Français gbea ɖe, egbenyea, egbewɔea, tɔgbuiwo be gbea. O, yevowoe tsɔ français gbea va míawo katã míle kpakpla me. Ɛɛ, fifia ne yevowo tsɔ français gbea va míawo katã míle kpakpla ye míele doma egbea, woɖe mɔ be mía míakplɛ. Vɔa míava nɔ mɔ tum na ame ɖewo be woŋgba kplɛ oa. Me va nana be a wotsɔ nu tu mɔa be ame ɖewo kpoe la kplɛ. Wobe ŋutsuwo kpoe la kplɛ be nyɔnuwoa emɔ meli na wo. Esea meɖe mɔ be woakplɛ o. Fifia ko woa ŋutɔ gblɔ be sea meɖe mɔ be woakplɛ oa, a ne va eme be enya ɖewo nya ɖe toƒoewo be game va ɖoa, abe a miɖe nyɔnuwo ɖe aga elabena enya ya meka o. Mais même si elles ne sont pas allées à l'école, elles possèdent des connaissances pratiques et une expérience utile à la collectivité. Ne edzi migblɔna be nyɔnuwo womexɔ tutu ɖo, womeyi sukulu o, womete xlẽna nu, womete wɔna eya kple kemɛ wa ɖe. Fifia ɖe aƒeme ƒe nua ɖe womenya ya wɔ o. Alo wogblɔna alo ɖe be agblemɔnea la ga ɖe tsia tete alo. Edzedzia wonɔna alo dom mía míenɔna sesem be ne li emenya sukulu be nunya oa, aƒemetɔ ya ɖo anye alo. Ame ɖewo li sukulu be nunya wonye pɛpɛpɛpɛ esɔ te. Aƒemetɔa ɖe bos menya ɖe kpekpe ke gbɔ ame ɖewo tsɔ lia sukulutɔa eye womenyɔ aƒemetɔa wonye nyui ɖe. Fifia ame ɖewo lia wonya sukulutɔa tsã wonya aƒemetɔa tsã. Eye edzedzia wobe nye amegbetɔ ye di be yeasɔ Afrikatɔ lo Afrikavi Afrikavi medzi la gblɔ. Enye amegbetɔ Afrikavi ye le dzi la xɔ tutu ɖo akɔnkɛ ne yeasɔ nyawoa eɖo anya aƒemetɔa vi ɖe anya sukulutɔa tsã vi ɖe kafi ye batsafi alo kafi batsafi. Woabe nyi ƒogãvi didi taflatse le nyi ƒogãvi didi kpɔa woakplɔ to gbɔ ɖa kpɔa ye va nɔ bɔnsɔa doma. Womefiɔna ya le sukulu o ɖe. Ŋdi xomea kutɔa wotiɔna ya le sukulua. Bon amewo nɔna ʋegbea ʋegbea tsã wogba le vivi do nɛ ya. Bonsoir, bonjour ayi kpo wogblɔna le sukulu ye womegblɔna be ne mi nya to gbɔa be mi ne do aƒe aƒegbe nɛ o ɖe. Mikpɔe ɖa. Donc vovototo le nuwo me viɖe viɖe viɖe. Ne nyɔnuwo womenya ɖe oa, meka ɖe edzi be eɖea woate ŋu agbatsɔ wu ŋutsuwo ŋutɔ tsã. Il faut donc valoriser les femmes. Pour d'autres, les femmes ont un avoir faible car elles ont moins accès au bien pardon, de production. Ame ɖewoa wotsɔna nyɔnuwo tsɔ wɔna afɔ afɔ ƒo bɔl alo enu ƒo bɔl alo ŋka jouer gbegblẽnu voilà ce que j'allais dire wotsɔna nyɔnuwo tsɔ wɔna gbegblẽnu elabena kesinɔnuwo mesu woa si o. Nene ame ɖewo buna susua ema. Par exemple, dans nos communautés, la femme n'a pas droit à la terre. Exɔ ya me kpo mi nɔna gblɔ le ya. Wodzi mi ame wi, wodzi mi ame atɔ̃, wodzi mi amewo, wodzi mi ame ade. Ke mi lia, miatɔ le dɔa, woabe nyɔnuviwo ne me kpɔe. Ne mianɔ le dɔa, woabe nyɔnuviwo ne me kpɔe. Ne woanya nua, wo ne me kpɔ nyɔnu. Ne woawɔ ɖa nua, wo ne me kpɔ nyɔnu. Vɔ taflatse na ame ɖe trɔŋgbe trɔŋgbe do mi zã ɖe fifi dzi eɖanyi mía tɔ eɖanyi mía nɔewo eɖanyi míaƒe ƒometɔ yewo ye numamawo ƒe game va su kpɔa woabe nyɔnuwoa woawo meɖo drɔ ƒe ŋka kɔkɔli ka wonyi kaka va dze atrãgbo be nuɖe kpekpe mele yi gbe na wo. Vevitɔa anyigba ƒe nya. Ame ɖe dzi be anyigba ƒe nya ɖewo. Ŋmesa. Ɛ mi to wɔna dzi mi do gbe ɖo ɖe ɖa. Wobe anyigba be nya meka nyɔnuwo. Ah, eme va nana be ne decision gãgã ɖewo li, wɔna dzena gã ɖewo li ko decision gã ɖewo li woava li ta ta ŋuti woagblɔ be o wɔwɔ ɖe menɔ afi ɖe. Pour faire son champ, souvent, on lui donne une parcelle moins fertile. Kaɖo mɔa, ŋutsu ɖewo woɖena nyɔnu ame atɔ̃, ame ade, amewo kple bubuawo. Eye ne wodza ama anyigba woade agblea, wokpɔna anyigba tutututu eye ŋgba le nu wɔm nyuie ɖe oa, wotsɔ dena alɔme ne nyɔnua elabena ne ebe anyigba va le nu wɔm nyuie ɖea, ŋgba dza nɔ ame bum o. Susu ya ne nɔna míatɔ ɖewo sia eya ye ma. L'héritage dans la famille est parfois réservé aux hommes. Míaƒe kesinɔnuwo kekeŋ eya kpo dza ma le míaƒe ƒomewo me kpɔa, ŋutsuviwo dzi kpo susuwo nɔna. Nyɔnuviwoa, hoo, ma meka wo. Les femmes peuvent ne pas avoir beaucoup de biens, mais elles peuvent apporter une contribution à la bonne marche des collectivités. Eh, ne gbe va me be menyo lo be ne woma míaƒe kesinɔnuwo alo woma trɔnuwo womana nyɔnuwo oa, menyi nu edze se o. Eh, textowo tsɔtsɔ li egbea bena womagama nu le afi ɖe ke woabe nyɔnuwo mele eme o. Ao, womagba li o. Ame sia ame la xɔ vivivivi. Togbɔ be seawo li vɔa, amewo mele esea dzi zɔm o. Eh, ne va va me, míma nuwo, míma na nyɔnuviawo oa, eh, menyo. Vɔ ne va va me mímɛ mímena wo oa, megɔme nyi bena ke mi ŋgo na wo nuwo kpɔa evɔ woawo ya wotsi boni bu kpɔa ŋɖekpe wɔwɔ ŋgba li ne wo. Ame la nɔ anyi kesinɔnu manɔ si o vɔa susu ɖeɖe tetea anɔ sie, nuƒoƒoƒo la nɔ sie, mevivi la nɔ sie. Ɖeko dona vivi le ame ŋutia, kesinɔnu ma ya la te nɔ si tete. Ŋkpɔe ɖa, ebe mi gblɔ le xɔ ya me gbogbo ɖe be ame ɖe la nɔ anyi ee Mawu ma miabe nuwo ne mi vovovovo. Ame sia ame xɔ ebe dɔn. Ame ɖea ɖeke woakplɔ amea yi nugbe aƒo nuƒo. Ame ɖewoa ɖeke woaɖo aɖe susu na ame. Ke fi ame ɖewoa ega be nu ye ewoa wɔ no. Mikpɔe ɖa. Donc ne mi va ma nua va wɔ be ŋɖe kpekpe ŋgba le nyɔnuwo si tsã oa, o woatsã woate ŋu awɔ ŋɖe. Sia akpe ɖe mía ŋuti dro. Pour certaines personnes, les femmes ont un pouvoir faible. Leur participation à la prise de décision est faible au sein de leur foyer, leur localité, des organisations gouvernementales, juridiques et du secteur privé, etc. Elles exercent moins de contrôle sur tous ces éléments. Ame ɖewoa ewɔna na wo si gbe bena nyɔnuwoa comme xɔxlɔ̃ mele woa si le ŋutilã me oa, evɔ evɔ ne woe ma. Womagba te awɔ nuɖe kpekpe o. Ɛɛ nenye be wobe woaƒo nuƒo le du domea o nyɔnu mate ƒo nuƒo o ɖe. Nenye be wobe woaɖe susu adzra du ɖoa, nyɔnuwo mate ƒo nuƒo. Fifia ewɔ ame yi ne le ŋkɔnye sem egbea ɖe, ate nyi nyɔnu anɔ ŋkɔnye sem faa o. Ate nyi ŋutsu tsã. Susu ya ame ɖewo ɖena ma ɖe, ele teƒea? Nyawoea? Ɛɛ wotsɔ atsɔ ŋkuvi na tsɔtsɔe. Eye ne nya ma va ɖo etsɔ va ɖo miaƒe gbagblea mea, ne afɔ alo toƒo ɖo nya va la, toƒo ɖo nya ke le asiwòa, wotsã natsɔ kpe na amewo be o wò nyɔnua, woatsã amegbetɔ kpo wonyi, woate xlɔ̃ adzra do ya ɖo eye miayi ŋkɔ. Le mariage précoce et la religion sont aussi des facteurs clés dans la sous-représentation des femmes dans les décisions publiques. Edziedzia le míaƒe tanya míenɔ gbɔgblɔm be nu yiwo ne xena mɔ ne nyɔnuwo kee womete ʋãna anɔ nu gãgãwo be ŋkɔ oa eye ŋuti míenɔ ƒoƒom tso. Ke Mawu be esrɔ̃ɖeɖe kaba evivi ʋua etsɛ nana be kple ŋka míaƒe sesewo, míaƒe subɔsubɔwo tsɔ nana be nyɔnuwoa womete ʋãna aya ŋu anɔ edɔ gãgãwo be ŋkɔ ne wobe nu ya ɖeke va kpɔ atsɔ nyɔnu ɖe tsa la adzɔ kpɔa be yeanɔ ŋkɔ nɛa. Ɛ̃ amea ma taflatse eɖo eƒe ame wuiade edzo yi srɔ̃ƒe alo alo eɖo ƒe ame wuiatɔ̃ edzo yi srɔ̃ƒe. Ɖeke ame ma la va wɔ kaka ava be wole dzi député. Exemple lo tafla ye nua exemple kpɔɖeŋui. Alo wole di ministre. Alo wole di maire. Alo wole di préfet. Nyɔnuwo ɖuna maire, nyɔnuwo ɖuna préfet. Kpa ya ame ma tsã la va yi. Srɔ̃ɖeɖe kaba tsã gaɖomo makpɔ sɔgbɔ o vɔa ŋutsu ɖe la va gble edome ne woa, etsã va nana be gaɖomoa nyɔnuawoa womete va ʋãna nu yina edɔ gãgãwo wobe bonu. Selon les travaux des professeurs Kpegba, Agbovi et Benahin, la religion musulmane peut autoriser le mariage des jeunes de 16 ans en concordance avec des textes juridiques qui prévalaient au Togo. Mígblɔe va yi zã ɖe abe gaɖɔmɔa míaƒe nusesewo, míaƒe dekɔnuwo tsɔ wonana bena mí yina gbe ʋɛ le edɔ anyi amegã le dɔ gãgãwo be bonu nyɔnuwo be akpa dzie ma. Efia mía nɔvi mɔslamtɔ taflatse le numekuku ɖewo ke míabe tsitsa gã ɖewo wɔa wogblɔ be be a woabe subɔsubɔ aɖe mɔ be ne ɖo ƒe ame wuiadea la te ɖe srɔ̃ faa. Efia enu nyi le mɔ xe ne mía dada mɔ mía nɔvi mɔwo. Vɔa eme ne trɔ nɔ kɔkɔm no zi ɖeka be ne woabe nusesewo ɖe mɔ be ne ɖo ƒe ame wuiadea la yi srɔ̃ƒea le Togo be senyalawo ƒe agbalẽ ɖewo ko woɖe to. Le code de l'enfant ese ma mea ne ɖevi la ɖe srɔ̃a eka ɖe be la ɖo ƒe ame wuienyi keŋ gbɔ. Ne mekpɔ ɖo ƒe ame wuienyi oa mate ayi tututu. Les mêmes auteurs soulignent que lorsque certains prêtres vaudous désirent épouser les adolescentes ou les marier aux membres de leur famille, ils les envoûtent et demandent qu'on les amène dans les couvents pour le traitement. Ces traitements peuvent durer entre 6 mois et 5 ans et se concluent par le mariage précoce de cette adolescente. Ces attitudes envers les adolescentes sont des freins pour leur émancipation. Enyawoe, eva va na me be amegbetɔ ya mi amegbetɔ yawo mi nyia edɔ la me gbegbe li. La fɔn la ma na si o edɔ ɖe la dze dzi o. Ma me sia ame yina tsɔtsi o. Be ah comme edɔ ya dze dzi oa, wo ne be ka me kpɔ. Ne be ka me kpɔa be ah vodu ya ɖeke alo sese ya ɖeke be ye lo. Eya be ah wo ne kplɔe tsɔ na vodu sia alo hunɔ ya wo ne da edɔ nɛ. Ah gaɖɔmɔa ameawoa ɖeviawoa nyɔnuwo be akpa dzi mi le. Amea eƒe ame wuiadre le si. Ame ɖewoa wotsi pɛpɛ woɖo ƒe ame wui, ƒe ame wui vɔ ve kple dzivɔ. Ah ne wokplɔe na vodua alo bokɔnɔa ye alo hunɔa le dɔdɔ anyi kakakaka ɖe. Ne va ɖo afi ɖea, ah hunɔ la be nyɔnua be nu dzɔdzɔ dzi nɛ be yeada dɔa yeadzo ɖe loo. Efia ewɔe le tso kɔ. Ne tso kɔ dzo tsi hunɔ gbɔ ɖe kaka me ye ava hlɔ̃ abe ah edu abe tutu ɖoa ye tsa yeanɔ akpa ɖe nɛ ayi ŋkɔ nɛ anyi amegã nɛ. Numɔwo nyina nu xena mɔ ne mía dadawo le woabe ŋkɔ be yiyi me. Gaɖomewoa edɔ be dada wòte ame ade. Gaɖomewoa edɔ be dada eyina kaka yina eƒe ame atɔ̃ kple dzivɔ. Fifia gaɖomewoa edɔa sẽna ŋu ale gbegbe be bɔn esẽna ŋu tsã edɔ aɖewo lia me dɔ sẽŋu ɖewo nyi kaka o lo. Vɔa hunɔla gblɔ be keŋ gbɔ ye ya ta edɔa ne mi taflatse lo menyi be ame sia ame yɔ lo. Numekuku ye wɔ ye mía mi le ma kpɔ amewo. Gaɖomewoa keŋ gbɔ woabe woada dɔa hunɔla be ah edɔ ya ɖeke ekpɔea ne yi gbe de nyɔnua kpɔa ya tsɔ ɖe. Famille ya tsã woyi miɔ dzi eglo, woyi ɖusi dzi eglo, woyi tsɔtsi ya eglo, woyi ya me eglo, ya me eglo. Gaɖomewoa xɔse ʋɛtɔ mía tsã mi dzo va nyina. Ah egbe wɔe do gbe ɖa ze ve ze tɔn megbe marché kpɔa be o meyi me o nua meyi me o be míawɔe ɖo ɖe. Ah ye hunɔa be la va wɔe ɖe. Wobe woaɖe nyɔnuvia ɖe. Ɖeke la wɔe ɖo ya. Ye wo nyɔnuviawo dzo va yi dzo va yi tsina gama azu hunɔ be srɔ̃. Nene ye enua enɔ nɛ ma. Le problème de la femme demeure préoccupant tant en Europe, en Afrique et en Asie. Partout donc. La gestion de la chose publique échappe aux femmes et est confisquée, monopolisée par les hommes un peu partout dans le monde. Ne mi le. Nyɔnuwo be ayaɖuɖu be nyawo gblɔm egbea be womete le ŋkɔ nɔ ne adzɔ gãgãgãwo, edɔ gãgãgãwo le míaƒe Togo ya. Míexɔna si be vogãgia ɖeka kpoe, akumaƒe ɖeka kpoe, amenyratɔ kpli, tabligbo, ee bamono, afanya kple bubuawo. Míexɔna si be wobe funɔa wobe nya kpoe. Enu nyi le kaka yevu di tsã. Azi be anyigba dzi, Amerika be anyigba dzi, ele afi ɖe kpekpe. Eye mitsɔ ŋku to nuwo me va yia, miakpɔ bena nyɔnuwoa, o wotena wo ɖo to le afi ɖe kpekpe. Eye ne dɔ gãgãwo be bonua, miakpɔ be ŋutsuwo ɖeɖe kpoe. Ee kɔsiɖe ya me mi do ŋugbe va yi alo eya me kpo mi lea, ene susu nye le dɔ nyuie si dze bonne mémoire ou bien dze bonne souvenance. Wogba kɔkɔ mía fofo ɖewo yi ŋkɔe. E sɔdza gã ɖewo da ka le akɔ eke ŋka eka le ka dzi nɔ alo ne no gblɔ ne me o. Ame ɖewo gba dɔn tsɔ yi ŋkɔ vi ɖe. Nyɔnu nene nyɔnu nene wodɔn yi ŋkɔ mi kpɔ ɖa. Nyɔnu nene wodɔn. Enu nyi le afi ɖe kpekpe vɔa míabe Togo tɔa ya eya dzi woaɖe gavi ɖe tome eye ŋuti mi nɔna egbe te ɖe gbe te le edzi kebi kebi dro. Ɛɛ fifia mía ta mía dadawo tsã mía nɔwo tsã wotsɔ ne hlɔ̃ vi ɖe ne menyi nenɔ oa ẽ ẽ nuveve la va wɔ mía dadawo. Si gbe be ne mítsɔ le Afrika le kpɔɖeŋu me wotsɔ nyɔnu kple ŋutsuwo da ɖi wobe woakpɔ ɖa bena ɖe ne wobe woanɔ dɔ gãgãwo be bonu alo anɔ ŋkɔ anɔ ta le alɔfa dzia míkpɔ nyɔnu ame etɔ̃. Afrika kekeŋ lo eye míkpɔ ŋutsu blaasieke vɔ adre nene mama le ema. Le Asie be akpa dzia míkpɔ nyɔnu ame eve le alɔfa dzia nyɔnu ame eve ŋutsu blaasieke vɔ enyi. Le Amerikatɔ Amerique Latine Amerique fi ke aƒuawo le la ne míkpɔa nyɔnu ame ene ŋutsu blaasieke vɔ ade eye le Asia fi ke ye numɔwo nɔna industrie fi ke industrie wowɔna machine gãgãgãwo be nuwo lea afi ma woawo kɔ ŋkume vi tukui ɖe. Ne míkpɔ le alɔfa dzia nyɔnu ame asieke eye ŋutsu blaasieke vɔ ɖekɛ. Míakpɔ be nu nyi xixe kple kplogodoa be nyawoe wònyi ne mía atso aʋa ɖe eŋuti ne menyi nenema oa, mía dadawo, mía nɔviwo, mía srɔ̃wo ne kpo woagbanɔ woate ɖo etoe ma. Míato ne didie la kpe ɖe mía ŋuti ne míatrɔ va xɔa me. Motherland, baby. Boo, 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 oh, oh, Kinka. Kinka. Na, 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 na. Je connais des hommes qui sont prêts à tout donner pour avoir une femme qui les aime. Oh oui, je connais aussi des hommes qui ont des femmes qui les aiment, oh, mais qui sont incapables de reconnaître cet amour même. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Je trouve ça tragique de voir un mec dans la rue qui brutalise sa femme parce qu'ils ont les petits problèmes. Comment peux-tu taper ton amour? C'est le là qui fait battre ton cœur. Les femmes sont nos bébés, il faut les cajoler, oui. Les femmes sont nos bébés, il faut les cajoler, oui. Elles ont besoin d'affection. besoin d'être brutalisé. Papa Dynastie dit ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Eke aminga, manyang kanaya, muluba kun kanane sasa mabote ya ne mote mienne, mono gonde la telmo sumo matele mamalonya, anaya ya tentiminento ma puento ma nyunga. Eke aminga, manyang kanaya, muluba kun kanane sasa mabote ya ne mote mienne, mono gonde la telmo sumo matele mamalonya, anaya ya dimine bua bento ma nyule. Moi j'aime ma go, moi j'aime ma go, moi j'aime ma go. Moi j'aime ma go. Chérie, moi j'aime ma go. Oh. Ma guérie béton. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place. Et tu verras. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place. Et tu verras. They say love is a beautiful thing, but you know every beautiful thing needs pain. No pain, no gain. That's the rule of the game. Better ready up your mind, 'cause you know no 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 be play. God damn, damn, damn. She don't want your beautiful ring, ring. Brother, better be real, real. Love her under the rain, rain. Better call her baby, so you know ain't better come At the end of the day, pour raccrocher, je pleurer. When love is gone, she ducks it, she don't tire. You can ask my nigga, then I still the tiger. You know me, well, you know my name, not Stanley. And I'm with Auntie Mama Nyan King Kong. This is for my queen Ta Kong. Femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Ta femme, c'est ton plus beau cadeau. Si tu ne peux pas prendre soin d'elle, quelqu'un d'autre le fera à ta place et tu verras. Dynastie futuriste, et non, c'est l'Afrique qui gagne, c'est l'Afrique qui gagne. Dynastie futuriste, et non, c'est l'Afrique qui gagne, c'est l'Afrique qui gagne. Retour dans notre émission pour la justice et pour la paix. Pour ceux qui viennent de nous prendre en marche, vous êtes sur la radio Citadelle Vogan. Nous parlons des causes liées à la sous-représentation des femmes dans la vie publique. Aƒetɔ kple aƒenɔ, míado akpe ne Didier Mano ɖe hagbe vivi a wòtsɔ ɖo ɖe mía ta. Radio Citadelle Vogan dzi mi le. Minɔ ƒoƒom tso enu yiwo ne xena mɔ ne nye dadawo. Mía srɔ̃wo, mía nɔwo eye womete va ʋãna va nɔna edɔ gãgãwo be bonu oa eye dzi mi le asi tɔm le ne mi. Dans les pays africains secoués par la revendication démocratique, les femmes ont joué un rôle de fort flambeau des revendications populaires et d'avant-garde de la lutte politique. Au Togo, elles étaient dans les rues de manière spectaculaire. Les revendications portées par les femmes ont servi de base à leur exigence politique. Elles ont participé comme actrices à la conférence nationale souveraine et n'ont pas baissé la garde durant tout le processus de la transition vers le nouveau système démocratique. Malgré tous ces efforts, force est de constater qu'elles ne sont pas toujours considérées à leur juste valeur et sont toujours exclues du processus de prise de décision. Pour preuve, juste après la conférence nationale togolaise de 1991, le premier gouvernement de transition ne comporte pas de femmes, sur un total de 15 ministres. Source: Togo Presse du samedi 7 septembre 1991. Aƒetɔ kple aƒenɔ, si gbe ale si mi gblɔe le gɔmedzedzea me nenea, eva va na eme be nyɔnua wotsɔ xlɔ̃na, wodzena agbagba be yewoakpe ɖe ŋutsuwo ŋuti alo yewoakpe ɖe dua ŋuti ne dua ne wòayi ŋkɔ. Vɔ le woƒe agbagbadzedze mɔ mea, ne akumea va bia alo akplia va bia, Edziedzia mi ŋlɔna be woadzi. Le Afrika be duwo kpata mea, eva ɖo afi ɖea nyɔnuwo tsɔ blana ali dzi. Woatsɔ kaɖigbɛvi, adzi takuvi, abla ta, adzi kalɔe alo nene nya gɔgblɔe ne me. Eya kpo wotsɔ sana ali dzi ma. Ɛ asa kɔ kekeŋ abla avɔa dzi sesẽ ɖe be ŋɖe kpe la dzɔ. Be yɔ, ŋka be nya nyi mía kpata nya be du yio nene kpo wo katã wonɔna xɔxlɔ̃ be ŋɖe kpe la dzɔ vɔ ne ekplɛ va bia womenyana be wowɔ dɔ ɖe o. Le kpɔɖeŋu me, ne mítsɔ míabe du Togo ya, gake me ye ee grève mía ŋutɔ míenɔna magblɔ be grève be game. Ee gake me démocratie voilà ne mígblɔe ɖeke ya nyo ne mi gake me démocratie dza va ɖo dua mea, o ne míkpɔ ɖeke nyɔnuwo tsɔ xlɔ̃ le míabe politique be nya yawo me ne dua be tɔtrɔa, conférence nationale souveraine be gamea, o wotsɔ be ŋɖe kpe la dzɔ le be démocratie ava kpɔ ava lo. Ne ablɔɖe be nya hɛ ne mía kpata mía akpɔ ɖeɖe. Togbɔ be wowɔ ɖoɖo mɔ wowɔ gbogbo mɔ gakea gouvernement tutu gbã ya woaɖo le míaƒe Togo ya le 1991 eƒe 1981. O gouvernement ya woɖo ame 50 sɔŋue le eme lo. Vɔa nyɔnu kui ɖeka mele eme o. Amewo dzi be yewoa a vérifier alo yewoaku nu gɔme kpɔ ɖa vɔ la amewo dzi be yewoaku nu gɔme kpɔ ɖa bena ɖe nya gblɔm mele nyateƒee ma. Wone Togo Presse ke woɖe to le samedi 7 septembre 1991 eƒe ame wui kple dzivɔwoe yɔ lo. Emi dzi Togo Presse mɔ kpɔa. Ne le me kume le me oa, emiakpɔe. Depuis 1958, les hommes ont le monopole du pouvoir au Togo, comme nous le disons. Kaka eƒe nka 1985 ne míagblɔ kpɔa eƒe 70 kple eƒe 70 sɔŋue ye. Ne wobe woama edua be ŋkɔyiyi be nuwoa, ŋutsuwo kpoe xɔna gbogbotɔa. Le kpɔɖeŋu me, ne mítsɔ keŋgbɔ míaxɔ ablɔɖea, de 1958 à 1961, l'évolution des femmes au parlement au Togo. Il y a 0 femme contre 46 hommes. Ke amewo ne le esewɔwɔ be nyawo me, amewo ne kpɔna sewo be nyawo gbɔa, le 1900 eƒe 1985 kple vɔ 1991, ŋutsu 49 ye nɔ parlement. Nyɔnu ɖe kpe mele woa me o. Eƒe ne gba va trɔ wogba va wɔea, nyɔnu kui ɖeka kpe le eme. De 1961 à 63, il y a qu'une femme au parlement. Et dans les années 90 à 91, sur 77 personnes, il n'y a que 3 femmes. Ke démocratie be nyawo va ɖo eye ame sia ame be ŋku biã nyɔnuwo tsɔ wɔ siasia. Emi tsɔ ame 75, nyɔnu 3 pɛ, nyɔnu 3 sɔe ye kpoe le ema me, parlement me. Donc enu nyi wotre nɛ kakaka va ɖo 2004. De 2002 à 2004, il y a que 5 femmes au parlement sur 81. Donc enu nyi míawo katã míakpe ɖe mía dadawo ŋuti ne enua va kpe ɖe mía ŋuti ne menyi nene oa, mía dadawo woadzo va zu ŋka les gens de second rang. Woawoa lève tôt kpo woadzo va nɔ yiyim ma, aɖa akple aɖu, adzi nua kɔ ɖi kpo woadzo va nyia. Vɔa etutu ɖo ya na wole ŋutsuviwoa kpo nua wole woatsã gbogbotɔ ɖewo kafi. Le faible taux d'implication des femmes dans les décisions publiques s'explique également par les violences auxquelles elles font face. Selon le rapport d'une étude démographique et de santé réalisée sur le terrain de novembre 2013 à avril 2014 par la Direction générale de la statistique et de la comptabilité nationale du ministère de la Planification du Développement et de l'Aménagement du Territoire en étroite collaboration avec le ministère de la Santé, près de 3 femmes sur 10 ont déclaré avoir subi des violences physiques à un moment de leur vie. Cette étude révèle que les violences basées sur le genre existe dans toutes les régions du Togo et sous plusieurs formes. Ce qui n'est pas un atout pour les femmes. Les violences les plus connues sont les violences psychomorales, 90%, les violences physiques, 40,6%, les violences économiques, 34,2%, les violences sexuelles, etc., etc. Au Togo et en Afrique de l'Ouest, ces violences faites aux femmes vont au-delà et bien souvent sont malheureusement le corollaire des coutumes et des traditions, lesquelles s'imposent ainsi à travers les croyances et les normes sociales à une grande partie de la majorité de la population. La violence conjugale n'est pas du reste, voilà. Elle est la forme la plus fréquente de violence domestique chez les adultes et peut prendre plusieurs formes: émotionnelles, physiques, sexuelles, économiques et autres. Au Togo, la violence domestique est toujours d'actualité. Dès le bas âge, on apprend à la fille à toujours être soumise à l'homme, ce que certains interprètent comme l'esclavage, voire d'accepter les violences domestiques. Ce poids sur les femmes ne les incite pas à se hisser au rang de décideur. Taflatse. Gaɖɔmɔa, evavana be nyɔnua ne woma ɖe zɔn ayi ŋkɔ awɔ nu anɔ ŋkɔ ne edɔ gãgãgãgã wɔa, etsona ɖeke woasrɔ̃ woabe ƒometɔ amewo le axadzi nua wole agbea zãm kpo ɖo. Ame ɖewo be woɖe srɔ̃ vɔ wobe aya ye woku do. Emeƒoƒo vivivo gasia game. Enyɔnua le adzɔ dom ega dom ŋutsua la nɔ sia. Edum ba nɔa enu ma ye ma ye wɔm woanɔ ku do nyɔnuawo. Gake mɔ míabe nuseseawo tsã abe le míabe dekɔnu mea nyɔnu meƒona ƒo o, nyɔnu mewɔna eya kple keme o. Numɔwo kekeŋ wova nana bena mía dadawoa womete ɖena ta aɖabɔ ayi ŋkɔ le woabe enuwo me o. Gaɖo me woagblɔna be bena nyɔnua eɖo la bɔbɔ ne esrɔ̃a. Taflatse nyɔnu la bɔbɔ ne srɔ̃a kaka Bible me ŋutɔ tsã wogblɔe be nyɔnu la bɔbɔ ne srɔ̃a. Vɔ ame ɖewoa wokpɔe si gbe bena ne wobe nyɔnu la bɔbɔ ne srɔ̃a kpɔa ezu bebevi. Eye gblɔ be nu ya eɖeke kpɔa eya ɖeke kpɔa eya ɖeke o me nene be nyi nuƒoƒo se wo anyi wɔ mia me. Vɔ nyɔnuwo tsã woŋgba dzo va zu avudzeha alo taflatse amemabuvi adzo nɔ anyi ne ŋutsu be ɖeke woawɔ ne ya abe o yemawɔe o. Ŋutsu be ɖeke abe o taflatse ŋgba nyi nene o. Sea ame sia ame ne wɔ eyi ne dzea ne wobe wotsa la abɔbɔ ne srɔ̃ kpɔa bɔbɔ ne wotsa anyi ŋutsua abɔbɔ ne srɔ̃a ŋutsua tsã nyɔnua tsã la bɔbɔ ne srɔ̃a ne srɔ̃ ƒe wòanya nɔ ne mía kpata. Ne nyi ŋutsu le wɔ vi ɖe nyɔnua tsã le wɔ vi ɖea meka ɖe edzi be la dɔn mia kpata mia dzi. Ewɔna anyi be o nyɔnu ma klake dɔ be wɔna ewɔna klake dɔa donc magabu ame o ao. Nyɔnu ɖewo le ŋutɔ ame bubu le woa ŋutɔ ame xoxo da ɖia ete nyi ministre ne gbɔ va kpɔa bubu tɔxɔ ya ko va tsɔ ne srɔ̃a ye ko va gba tsɔ ne esrɔ̃a. Ke ma menyi be nyɔnua ela nɔ ya nyi ŋka ayi mɔlusatɔ keŋ gbɔ ye ne srɔ̃a nyi ministre ba bui o ao me nene ba nye mɔ. Ame sia ame ne kpɔ ewoa ne ba kpɔ tsia kpɔa ne ba dɔn emia kpata le mía dzi. Ke ma míato wɔna dzi míado gbe ɖo ɖe ame ame eve etɔ̃ ɖo kafi ne emia ekpa elabe gamea egba lili mi vɔ. Ne mía fofo Nyaɖi Gbãɖi ele CCJ Vɔgã enɔna to ɖom míabe wɔna ya negbe le to dzi kpɔa agbevi ɖe gbɔnɔ la ɖu ɖe dzi ne mi zã ɖea Cesar Akakpo mi meŋlɔ be tsã dzi o. Ezi mi to edzi ye mi do gbe ɖo ɖa adza xɔntɔ kekeŋ. Mía nɔvi Ignace Amenyibo etsã enɔna to dzi nɔ míabe ŋkɔ sẽ mi to edzi mi do gbe ɖo ɖa ɖabukɔƒe gbɔdze xometɔ kekeŋ eye mi meŋlɔ be Fami Atandi srɔ̃a kple viawo Yvette kple Ipo mi meŋlɔ be woa kekeŋ woadzi o. Azi ame eve ɖeke ene wotsa le to dzia agbevivi ya ne gbɔna ɖu gbe ɖu wo ɖe le edzi na mi lo. Auditeurs et auditrices de la radio Citadelle Vogan, nous sommes au terme de cette émission consacrée aux causes liées à la sous-représentation des femmes dans la vie publique. Merci pour votre aimable écoute. La mise en onde de cette émission était assurée par Didier Mano Mano, au micro, appelez-moi Togolais. Merci pour votre écoute. À la prochaine. Bye bye. Son Art Production. Credo Star King. Ah, yeah. Yaovi Keketi. Yes. Oh. Informé Joe. Comme le soleil, tu illumines mes jours, femme africaine.